Mau main nih teman-teman. Mau main pizza. Yuk, dibuka dulu mainannya. Oh, ini terkunci ya bisa. Sama karet, ikat dah. Buka lah. Mau main katanya teman-teman, baru mau sembuh dari demam batuk dan panas. Oh, bolanya kemana-mana, cepat ambil. Nih, bunyi bolanya. Ayo kita susun yuk mainannya. Ayo pizza, kita susun mainannya yuk. Nih tempatnya. Aku taruh pizza. Nih pizza. Ini pizza mau pizza tadi kan. Hafizah mau pizza. Susun sini. Mana lagi ya? Oh, ini juga ada pizzanya nih. Ayam. Oh, ayam. Tuh, ada ayam. Ini ayam juga nih. Nih. Oh iya, taruh di mana ayamnya? Sini aja. Hah? Oh, itu nggak bisa. Yang ini yang bisa. Itu rusak. Kita lihat yuk, ayamnya bisa jalan. Itu juga bisa tuh. Nih. Jalan itu juga mau dijalanin. Sini. Diputarin. Nih, Bunda tolong putarin ya. Hah? Kok bobok? Capek tuh teman-teman. Lagi ndak enak badan. Tuh. Oh, ayamnya mau kemana tuh? Mau cari makan. Oh, mau ambil langsung di panci. Tuh ayamnya jalan-jalan. Kenapa? Oh, mau dikasih bakso sama Fiza ayamnya. Mau bakso enggak kata Fiza? Nih ayam yang satu lagi nih mau bakso nih. Dia Fiza mau kasih bakso teman-teman. Tuh. Wah, dia putar. Oh, makan bakso tuh. Enggak mau. Tuh makan bakso. Ayamnya jalan-jalan. Duh, capek dia. Ayam ini kita hidupin lagi yuk. Nih, diputar seperti ini teman-teman. Nih, Fiza yang jalanin. Oh. Tuh. Lah. Tuh, mau kejar Bunda. Jangan. Oh, mau ambil es krim. Di payung es krim. Nih. Tuh. Ya, ayam ini jungkir. Nah, tegakin lagi. Tuh, dia pada joget-joget jalan.